Gogo, ente mau tanya, kalau yang suka bilang dua singgit, siapa tuh? Iya. Kalau yang suka bilang Upin, Ipin, mandi, siapa? Kak Los. Kak Los. Kalau yang suka bilang saya suka, siapa? Meme. Kalau yang bilang Dadi. 2, 3, siapa tuh? Dadi. Betul. Ipin dan Upin selamanya. Ya. Betul? Betul. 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 Mari kita berhitung. Terus selamat malam. Sama alam. Selamat tidur. Mimpi indah. Mimpi indah atau gogo. I love you. Bye-bye. Bye-bye. Kiss bye. Good night. Nah, matikan. Tidur. Tutup matanya. I, mana I? Awas tangannya. Sorong kaki, la. Potong bebeang, masak di Nona minta dan seempat kali sorong ke sorong la. Ada kodok kotok di pinggir kali. Kotok mencari kotok setiap kali. Ada kambing mencari makan setiap hari. Kodok dan kambing sahabat lama. Kambing bilang, "Dok, kodok jangan panggil hujan." Kodok dan kambing sahabat lama. Kambing salah.